Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Kalau gue jadi presiden mah, gue kubur hidup-hidup itu yang korupsi. Koruptor kok dilindungi, giliran rakyat dibebani, pajak sana sini. Ketawanya buat beli mobil Mercy. Lucu sekali negeri ini. Sekian dan terima gaji. Hehehe. Kalau kata saya sih, Mang, ada lomba-lomba yang mencerdaskan anak-anak, Mang. Contohnya lomba apa, Meng? Lomba cerdas cermat, lomba menghafal, lomba pidato, masih banyak deh yang lain, Mang. Kagak ada lucu-lucunya, Meng, kalau begitu. Percuma lucu, tapi kagak mencerdaskan bangsa, Mang. Udah, ntar kita adain lomba pidato dah. Hadiahnya kerja menarik, Mang. Jangan sabun colek, minyak sama mie mulu. Bosen, Mang. Sekali-kali hadiahnya tiket liburan ke Paris. Buset ya. Ntar hadiahnya liburan ke Cina aja. Sekalian kita ngeliat koruptor dihukum mati di sono. Wah. Setuju gue. Udah jadi belum, Wer? Proposalnya? Lah, belum. Gue lagi nonton YouTube ini. Buset dah. Dari tadi gue nungguin. Kata gue lagi bikin proposal kali. Dia malah nonton YouTube. Lagian kan gua kagak bisa, Ing, bikinnya. Ngomong kayak kalau kagak bisa. Lah, lu kagak nanya. Dasar bibir maki bau. Bibir doang gede, otak kecil. Hihi. Kurang lempeng itu, Mul. Masa masang bendera merah putih miring? Apa kata dunia? Yailah, biarin, Pok. Ntar kalau rakyat udah sejahtera, baru saya lempengin. Kak. Tumben lu mau disuruh-suruh. Saya udah sadar, Pok. Berkat masukan dari Ustadz Komal. Apa? Oh, jadi Ustadz Komal udah masukin lu? Doyan juga dia. Maksud saya, masukan motivasi, Pok. Ngeres aja otak lu. Jadi, kalau kata Ustadz Komal, kalau mau makan harus kerja dulu. Bagus dah kalau begitu. Terus lu sekarang tinggal di mana? Saya tinggal di musola, Pok. Sekalian jadi merbuat musola. Iya udah, daripada lu jadi beban masyarakat. Ya udah, lu mau gue upain apaan? Duit apa yang lain nih? Yang lain apaan, Pok? Kali lu mau gue upain emut-emutan. Duit aja deh, Pok, buat makan. Lagian saya masih doyan wanita, Pok. Gua kan wanita juga, Mul. Luarnya wanita, dalamnya derok. Kak. Ya udah nih, gue upain duit. Lumayan buat nyambung hidup. Yaudah, saya ke musola lagi ya, Pok. Iya, Mul. Kalau ada apa-apa, kesini aja. Kali aja lu hilap. Hehehe. Gilanya, udah pembukanya. Malu duernya. Lah, malu ngapa sih lu? Pejabat aja yang terang-terangan korupsi, kagak punya malu, Er. Dia mah emang kagak punya urat malu. Tapi jangan pakai baju ginian juga, Nyak. Malunya udah tua. Lah, gue yang make, ngapa jadi lu yang malu sih? Udah apa bukannya? Ntar ditawin orang duernya kalau orang pada ngiet. Lah bagianin amat. Nih lu dengerin ya. Semua orang tidak akan pernah saling memahami, Wer. Kalau mereka tidak pernah merasakan hal yang sama. Iya udah nya bukannya. Ntar duer bilangin baba nih. Lah bilangin sono. Baba, lihat dah, Mbak, nya kayak orang gila pakai baju ginian, Mbak. Baju apaan, Wer? Yah, dialah sembebet pisan. Serasi kan gue berdua. Ini bentuk kekecewaan gue sama pemerintah, Wer. Iya nggak, Pak? Iya, Wer. Lu mau aja, Mbak, dipakein baju gituan sama nyak. Tadinya gue kagak. Kagak mau ngapa? Kagak mah. Papa cocok kan pakai baju ini? Yah, dialah. Gara-gara pemerintah keluarga gue begini nih. Gue pergi aja dah. Ayo, Pak, waktunya kita ratakan desa Konoha. Biar yang pada korupsi merasakan akibatnya dengan jurus Shindra Tensei. Hehehe. Lama amat Mang Toing ngeprint proposal doang. Ngeprint di Mesir kali ya? Sabar apa, Meng? Kecil-kecil kagak sabaran banget lo. Saya kan lagi banyak urusan, Mang. Oh, kecil-kecil banyak banget urusan lo. No, Toing no. Sorry ya, lama. Tukang fotokopinya lagi didatengin orang pajak. Loh, emang apa, Mang? Dia bisa hajatan, amplopnya dipindahin pajak. Buset dia, kagak sekalian aja kentut dipajakin. Jangan kenceng-kenceng ngomong ah. Kalau dia denger, ntar dikenain pajak juga kentut. Iya. Udah yuk, Mang, cepetan, kita ke desa. Udah yuk. Pak Parno, mau kemana Pak? Pagi-pagi bawa map coklat. Justru saya yang tanya kalian. Kalian mau ngapain pagi-pagi begini? Memangnya lagi libur nganggur? Emang nganggur ada liburnya ya, Mang? Lah tahu dia. Kita mau ke desa, mau ngajuin proposal. Yo sama toh. Maksudnya saya mau buatin KTP buat si Yanto. Lah, Yanto bukannya udah punya KTP, Pak? Wah, iya yo. Orang eling aku. Yos, udah jadi kalau begitu. Yos, tak balik dulu yo. Curiga gue ing sama Pak Parno. Dia kan liciknya dari dulu kagak hilang-hilang. Pasti ada yang direncanain ini sama dia. Udah kita pantau aja dulu, Mang. Kalau romannya mencurigakan baru kita tangkep. Udah ya, keburu banyak orang ntar. Ayo dah. Hampir aja ketahuan. Bisa-bisa nggak dapat cuan aku kalau sampai mereka tahu kalau aku nyebar proposal juga. Yoi, tak tunggu mereka selesai dulu, baru aku belakangan. Pak, ini kita mau ngajuin proposal buat acara 17-an di kampung sensasional. Nah, saya suka nih anak muda yang kreatif seperti kalian. Ya sudah, nanti kalau dananya sudah cair, saya kabarin kalian ya. Ya udah, kalau gitu kita balik dulu ya, Pak. Makasih ya, Pak. Baiklah kalau begitu. Dengan adanya proposal ini, jadi ada alasan saya untuk melakukan korupsi. Lumayan kan, nanti anggarannya saya rubah lagi jadi lebih besar. Terus duitnya buat kawin lagi dah. Selagi petinggi-petinggi masih banyak yang korupsi, kenapa saya nggak ikuti? Wah.